Yog. Yog. Được mà. 1 triệu lượt xem là 1 triệu lượt xem là nó được 200 đô rồi đấy. Đây, tao đang tạo điều kiện để mà vào mạng mà có được tiền đấy. Nhưng mà chưa bật được. YouTube cov kwv cov nyaj tuaj rau rau no tsaa ne xwb, ces rau no tso mus thu nyaj tim ngân hàng tuaj. Ua mej tsom meej kawg rau sab. Yog no txhais qab tsis qab. Ua nrog na yawm txhab ko sawv tag niam. Mus thoob tiab sawv ruaj, lub kab no twg los tuaj pum lawm. Saib no mus twg los mus hab nav koj rau ntoo. Haus tes no tso, rau tso, rau tso. Haus tes no tso. Qhov no txog li zoo saib. Nyob Meskas tsis has lawm. Haus mov me no tsis cawv. Kuv ntawd kuv khob tab sis nyam ho nyam khob. Ua li yog lawm. Yog tej ces wb ces yog nraud na, yog nraud na, yog plab xwb. Kuv ntawd khob peb ho tab sis nyam ho nyam khob. Yog neeg nkawd peb haus. Tes loo ces loo no cuj nres no lawv zoo saib heev na. Haus na, haus na, sawv daws haus na. Yim Thaj người Trung Quốc xwb ne. Nyiam Yim Thaj tuaj mus nyob Amelikas ne. Saib koj haus cas peb li haus lawm. Ua ob yawm laus luag ntawd haus meej kawg li ha, txiv ntxawm ub. Tau lawv pum haus yuav tuaj haus. Ub, yuav haus lub khob luj kawg kuas meej kawg li ha. Haus kuas meej, haus kuas meej dua. Khob luj tas ub. Khob yawm laus tas tas, khob puv laus. Txiv Tsa, haus koj lub kuas meej dua. Tej no saib ntsoov li. Tej no saib ntsoov li yuav haus kuas meej os. Ub, haus cov haus txiaj li xwb mas. Kuv khob no sis mas kuv